Nop dom a? Nop dom e ka jao ne. Aki tan kin kin. Na kikhol khol jing hin. Nang du da ka bo de nai. Ba tu num ta. Christmas committee hon na. Paisa la hei. Ahung geisan masangin, ipa lampi ho ana sem tau hitin. Ipi hijongle, mol tah hijongle, vaigei tah hijongle, tuni lha phat na, chulai muna, ka benu, Nu Lutningphat, kin a dinga, nu Lamchopina, kinte ho a dinga hi, lhung thei a kahung umna ho le, phat ho jouse, patdohna dingin, kipana jalin, keiho langa konin, insung mi in, Pa Lunmang in, phat ho jouse, ipatna diuvin, Pathen koma thangvahna le, hinna in. Ngailu hatchungnung ka Pa Chung Pathen, na lungsetna phat pha le damna neipeh uva. Chulai pute in a dinga, nikho le phat ho, kana tepna ho jong. Mihem hina a ka chung uva, ipi hung lhung ding jong kahet lou u, tamtah hung lhung thei hijongle Pakai nangin. Chu jouse a kona, nei chom phan uva tujan a hiche program, damsel a pute in lhung thei a nei koi na ho chunga. Chu jouse hi nangma lungset kachan jal u ahin, hingjing ka Pa Pathen nangma thangvahna kapen ahi. O Pathen, pute ho jong damna insung napeh a, tute ho jong damsel a nei koi uva, tujan a insung a kimuto thei a nei koi ho jal in jong, Pakai nang kan thangvah kit u ahi. Tujan ka program ding ho, ka kipat uva pat na, vaihom ding tu, Pakai nangin na manchah a, achai chan a hi, ijakai jouse nangma lungsetna kachan uva dam a, program kachai theina diuvin, ka lah uva na lungsetna Lhagao Theng umpina nei chan uvin tia, ka kipat ding kon uva, na anga panpina thum a, eihuhhingpu Jesu mina na koma kahung tao ahi. Amen. Tulai pau in chate tao hitin. Khangulai chu hihen lang le ju ti dom pi ti dom chu le ken jong kahe dia pon ti chu hin hom uvin tin. Amasapen tah in tulai nikho te ho hi thi bei lai, man bei lai ahitan, hijing jongle tuni lha phat hin pute ho chulai in muna ahin, sah le lhanga ahin, jana le custom te ho aban, jom thei kit dinga, hitabang phat hoi phat pha imu thei uva, kachan theina ho jeh, ichan theina ho jeh uvin, ijakai a Pa Pathen chu loupina thangvahna kape masapen in ahi. Abana dingin, ana um talou kabepa ahin, ama hi um ta ngei le nom inte, lungchim jong um ding ahin, hijongle leiset mihing hinkho te ho hi eiho dei banga man thei ahi talou jeh in, suhsao thei le suhbe thei, suhchom be thei ahi talou jeh in, aman eina dalha tauvin. Hitabang phat hoi phat pha man theina vangkho jol, kho le veng eingahpeh u, eisatpeh u, haosapu chunga jong kakipana le jana thu kaphong kit in, abana kit dingin, tu hi kabenu kin hi amasapen a akimanna ahipon na. Amani akichen lai phat hon chun, keiho jong chapang chacha kahi nalai uvin, khuche lai phat na, pute ho, pate ho, hiche thu ana sei ho jouse jong jana kape kit in, tun abana dingin, athil hi hung kitol jing henlang le sot jong sot lou ding ahi jeh in, ipi hijongle, keiho hi, Ongam khonte hi, koi chu koi kahiu vam, kalim u le kamel u le kamin ho hi kituh nam, kamel u jong hoi nam ti jong hi, pute jana, pi nomna jal in, khat khat in hung kiphongdoh vinge ti jong kanom e. Amasapen in, bepa keima hi Tonglal kahin, Pi Geljang a um kahin, chulai muna haosapu chun, kapu pau chun ana he mai thei tin kapa chu Ngulkhulun ahi. Council oijapu chun na, ama chu, ama chapa chu kahin, ken jong tua kho le veng khu kavetsui ahi ti chu, amasapen a, bepa keima hung kiphongdoh ahin, abana dingin, kabete insunga dinga mi upa, asating u alhunna kapang am. Ama hi ahi na, Pa Jang na. Abana dingin, kabepa dinga hi a u te na. Kabete jong hi tia, mi tam behseh lou ti ham na. A u te kati pen hi, apa te, apu te a kon hung kikhen ham na. Hung kijugom u ahin. Usu le, u le so. Ama hi ahin na. Gothala um ahin. Kapa hi Nabila, holang panglang Nabila um. Hilang ai hoilai ham pa? Hilang ai hoilai ba? Bijang a um ahi. Abani u Seilam. U le so nao. Ahin ama jong Gothala um ahin. Chuteng le u Mang hi, ahin ding u. Kabepa dinga anaopa. Amaho jong hi, apute na, pute mama kikhen ahitan na. Chuteng le, kabepa a upa na, apinpi la a upa, U Hemthang. Ama hi Phuljang koma mun noma khu na. Chuba khu um ahin, kabepa in leiset chung mihem lah a, hijat lah a, adei lhen pen na, hoi kasah pen, kabenu khat dei. Pu Beni seidan hile, nunga hijat lah a dinga na kabepa na. Ahoi pen pen, alungtuh pen pen dinga kipui na, ana kipui ama hi ahin. Toh pen lang, chuteng le, kei neipi khat hung dinsah pe ding e. Thingneilam Lucy ahin na, ama hi. Papa chun gahet thei dingin Mongbung te. Mongbung na, Pa Thonglal chanu ata pen ahin. Ale, abana dingin, kabepa a ding anaopa loinu. U Chin na. U Ning. Kicheng na bana hin. Ka u Mang aloinu, ka u Ning, ali hung di hin, Songdua um hon ahi amani, oh. Amani um, Songdua um ahin. Tucha ho, khabe lang ai. Ama hi lai Aizawl a biang um la ding a. Hoiche, ama hi ka u te va he. Insung mi na. Ka u Semmang loinu ahin. Ka u min hi ka het gilou ta so. Inlhing. Biang nung committee hall bana ko. Na ko ma hin. Ka ni na. Ka ni, he ni tia he, jan a nei ta ka kou jeng ahin. A min jong a kup kai jong ka tou. Chanu te ngailut jal a chu. Na, ka ni min chu, he ni nang ni pi ta de. Naunu. Ale. Ka u Kim. Ahin, ka u Houpu. Houpu ka beng deu. Tucha. Ka ni pu yo he. Ale. Ka u Hat a dinga. Chapang ho na, achate ho na, Pathen goupi. Um cheng cheng cheng, hung ding lang Beben. Benjamin hung ding in tin. Chochong. Boipu. Go, hi chang ke hiu ve. Tuni pha na. Tou ta bole. Pute angsunga tunia hung kon, kan kipui ho, khang kun khompi ho, phondoh kham kham, sei, kan phondoh ahin, eisin abana, akeng ding hin kai teni, Paokai ahin, Tubul ahin. Ama chu, khatpa chu, Nethang ahin, Bolphe tampa ka anu che ka Pu Thongkhou chapa ahi. Amaho hin ni khat bou seh anei uvin ama loipa ahi e. Ti chu tuni phat na pute angsunga phondoh kham kham kan phondoh na chu hichan chu hihen lang. Insunga, silai insunga pute insunga Tubul pa in. Ahilou le be pa in, Ka pu Seithang khat hi hung ding hen no. Pa Jangam chapa min ka het lou. He luan. Sei na. Abeng ding o. Ka pa Jangam chapa hin na. Ka hei min le hei biti ka de na, melon jo na hoi in tin. Bang ma kam thi min tin in nei te ka di sa. Hichu, kiphonna, thingtah kiphonna. Hichu ahin. Akihou thei dan dan u le abol thei kham kham ana bol tauvin tin. Hichu chu keiman jong kahe deh poi, hijongle tuni phat hin. Pute ho, hiche kin a kahung nauva hin. Ken ima kan kipu ho hi kasei phong nom in. Man lamkai dingin, silpi dingin, loi khat, loipi khat kan kikai uvin. Khi ba ding khi khat. Koi do. Khi khat kan kipu uvin. Da dingin bia khat kan kipu uvin. Hiche ho sang cheng anungjui dingin dangka 20,000 kahin koi in. Silmei khai dingin dangka 500 kahin koi in. Hicheng hi tuni phat na, pute jana le, maichang dinga tute hon kan kipu thei sun sun u hi, hiche hi ahi e, ti chu nang sung uva kahin lui doh hi hen lang. Ipi hijongle tampi tah, seina ma jongleng chapang kahi nalai jeh in, kasei lhinglel, kasei toh lou jong um mai thei nalai intin, kahung khompi insunga mi upa Pa Jangam ahin, ka u te hon jong, ong lai ho jouse chu hin sei dim kit uvin tin, amaho sese a dingin phat hin pe ta ding e. Kum thum ti a hi ana kichen le na. Thil chi dan, thil um dan kiti ho, tuni chungchang ahi. Ama le, pate ho, nute ho, pa tah ana hi chun, kihechen behseh thei aumpon. Hijongle, ka kihou uvin, ha to. Amasa chu, ijat kapeh u ti jong hi kahechen pouvin. Ahivanga chu, 8000 khat hinam mo. Na chu na. Amasa hin adang khat cha kahepouvin. 8000 vang hi chin sunga kapelut uve ti chu, kei kathei chat chet ahipoi, iseipeh. Iseipeh. Hiti chu toh. Aram ima akihet be lou jeh chun tuni nikho hi. Iti jongle puteu. Ang sunga itin vaikon u te. Tia hi. Tuna pepa in anlui lha ho jouse hi na. Chu jouse kan vaikonpi hin. Chutah le ichi chi a, ichi chi a ti jong chu, kasei thei poi, pute ho in. Hiti le, khati le ti. Nangho ngaito dan dungjuiya, ni keipi pi uva chu, chi di mai in tin, ahin kong kun nau chu, chi chu hiti bepa nan chu. Ti ho dinga jong bepa na seitan, kasatin hon nau in. Ti ho chu na chat na hin. Ahi ti jongle, tuni lha in. Amasan nilhah pha eipeh u Pathen thangvahna kapen. Aban kit le. Ngailutna sangpen a eina ngailu pute ho jouse. Kangailutna le jana salam kahin pe uve. Kakipah e. Kapa uvin asei in ama uvin. Eiho insung khankho hi phatah tah a igel ji teng le lhaset jong aume. Chule, kisunlel jong aume. Chule, khenlelna dimset insung kahi ve ti chu kahin phongdoh nom e. Ti hijongle, tuphat hin hiche, eiho hi insung bepa khatvei, hing hinam hinglou ham ti chu khatvei, neihin velhahpi thei diu ham tia, temna kahin nei phot ahi e. Hitia hi a, aumdan jongle. Hui, hung nung kha le jongle. Hin sem hen le hung lou mai thei. Ejen hui ho, hung nung masang khatvei, neihin velhahpi uvo. Mi hon, pin diu hi. Sang in lang, al lang ta. Na, na. Kipa min a kipna hin he. Hicheng hi, tunia dinga, maichang a dinga, kahin lui lou chu ahin, tu ipi hijongle, masang lai in, hatte ho chun, ana bol lou jong, kahe sese poi, hijongle tulai a hin, alhangpi da in, akibol tan, ahile, pute ho, insung mite ho, jem hoina dingin, keiho in jong, bol thei kham kham kahin bol uvin, kahin gong uvin. Ipi jongle jem hoina ding le nangho nalunghan nau um jongle, nalunghan talouna ding uve tin thilpeh kipa thilpeh kahin gong uvin, insung mite ho, pute ho in jong, lungset tah a, lungphamo lou hel a, nei noppi uva, nei sanpi ding uvin temna kahin nei masan ahi. Hiche dungjui chun, keima in, Aban ban in gong kating, hilanga benu ho jong ready san hung um uvin lang. In kipa thilpeh a kape nom u, Khotol haosapu, Pu Khaipao, nei hung dindoh peh uvin lang. Khotol haosapu, Pu Khaipao, nei hung dindoh peh uvin lang. Kipa thilpeh. Tanaching haosapu, hung dindoh peh u. Lang ngai din. Ngai ha. Video jong hoi teitei ding, na hoi lou ahi jongle. Din dan a, su hoi teitei ding. Abana dingin Pu Paojama. Ka ba ta, ka sil dam le. Na. Pa Mangthong bepa. Abana dingin Pu Lunlet. Abana dingin Pu Ngambong. Abana dingin Pu Haopu. Abana dingin Pu Demkholun, inneipa. Abana dingin Golhang Mangminlen. Abana dingin Golhang Mangminthang. Abana dingin Pa Paothang. Abana dingin Letmingo. Ngo go. Asa. Abana dingin Pa Minthang. Pa Minthang. Abana dingin Mangkhulen. Aban le, Letjathang. Abana dingin Tubulpa Doulet. Ama la. Ama ho damlou. He, ama. Aban le Pastor Thangsei. Aban le Pa Hemjang. Aban le Pa Paungam. Pasal langa, ai kham kham a, kahin gu, kahin gu, hichan chu hin ken, tuin, pite langa, Pi Phaljaneng, nung din pi vo. Nu Lhingneikim. Nang hi momong sana. Oh. Het phangai na puna. Akela ahung lou le. Khat jong hung kiti tina mai ahi momong kiti chu. Mun pi jong um in tin. Asot la sot ta ve ta. Hoi ta ve. Nu Baby. Mong ti ho chu sunin kibol lang ha velim kila ti ho. Nu Lamsi. Nu Lamsi. Oh. Nu Hingsa. Ai, ai, ai. Nu Tingnu. Tingnu, Tingnu. Ka pi Chinkhu, Haosapi. Ka pi Chinkhu, Haosapi, Putul Haosapi. Yong ka chan pha chu ka kipa e. Pathen pan, Pathen na mo, nang dam sel ko. Nu Mary. Pi Boisi. Hung lou na. Nu Neikhoning. Nu Lhingneikim. Nu Chongpi. Abana dingin, tuchanu khat hung ding o. Abana dingin, Lamkhoning Benu. Tu ta sana. Tuni phat na, pute ho in, ka thei kham kham uva, pa thilpeh, ka hin peh nau hichan chu hihen lang, phul kha lou, ikhat kha lou, um ahi jongle, tuni lha teng jongle, jing nikho teng jongle, pute ho, akilom lou behseh um ahile, nei seipeh kit uvin lang. Jesu, pute ho koma temna le taona ka hin koina hin tin, tun, phat khat achaina hichan hi, hisah hi, kong konna pau chu, man lamkai ka hin puna pau chu hichan hin, chai phot u hitin, aban program khat ka nei pei pei nom uvin. Na, pan ke be ta un ho na. Hiche chu hile, naopuina kin jong hi, man pei, bol pei pei ding ka nom uvin. Hijeh chun, tuin, aban pen hi Lalgoulen. Chapa Lalgoulen ahin. Thai bung ding o Gou. Na, ama hi ahi. Ama, pute koma phattheina dong dingin kahin pui uvin, ama hin puina pute ho, jana le pute ho kengbul tuna dingin, maichang dingin, keima ho jong kabol thei sunsun u themkhat kahin choi uvin. Bel khat kahin choi uvin. Dam bo bo le. Bo kisoi o. Hiche hi chapa Gogo kipuina ahi e. Hichu kahin phondoh ahin, kahin phondoh hihen lang. Chapa Gogo hi pute hon phattheina anei cheng cheng u hi abonchakin pesuh u hen ti chu pute lungholna a, isoi kahin choi u, kahin gon u ahin, pute hon kahin puinau thilpeh hi kipah tah a nei sanpeh ding uvin, in neipa na, in neipa, apupa, Pu Lun hung dingdoh hen lang hung sanpeh uve le. Amen. Pi nang si pun hung lao. Naopuina toh, naopuina hiche kahin bolkhom u ahi e ti chu. Hilai insung a kapu ahin, Khotul Haosapu ahin, asopi asanggamte ho na, ho koma kiphonna le kapu thei sunsun u kahin bolnau hichan chu hisah u hitin, kasei lhing na lama pangam, tun sei be de. Hichu ahin. Kaga thum be kit nom chu hile, adang dang ho chu phattheina chu nana bu, nana pe tauvin. Kachapau Gogo hi aneo pen ahitan, aban pui be ding jong hi kanei tapouvin. Chulai insung bouseh a hilouvin, ahithei ahile, naphal uva ahile, pute ho, Phungmin sin so louna in, Pu Dongmu te sese a jong neipi be uvin ti chu. Nao a dinga, phattheina kahin thum be ahi e. Neipi na lou diu ham na pu. O le kipa um e. Neipi ding ji uvin. Loi ka ho jong ne khat be video ka len. Ka phone lou diu. Ka phone di. Hichu ho chu. Lim ka pan jong, a hin ngai lhai lang. Hichu ho chu, ka tubul pau, loi ka ya pang ahi in. Agang pau toh, an bol khom, an kai khom hon ahi in. Phondohna chu amani lim le mel um louvin kana phongdoh in, tun amani ahung lhung hon tan, amasapen in, ka tubul pau, tubul pau kai, hung dingdoh o. Chuteng ule, ni khat sunsun kanei uvin, aninu loipa ahin na. Nehthang, amani ahi. Amani hin, phun hon jongle kajahpi talou ahin na. Songdua pat ahin kai hon a buljang ahin sut hon ahin. Hijeh chun amani chunga jong kipa thu atum be in. Package kati. Tumbe phondohna kanei kit e. Hichan chu, bu jong aneh hon nailou ahi. Pute in. An jong nei simpi lai diu amani ding jong. Ole, pi di, pi di. Hiche chu ahin amani hin kahet khel lou ahile, aguijam jong aneh behseh hon lou. Aneh hon lou. Ti jong chu, tereng tereng in phung lou tina pu. Thusa thuha ahilou jin na, kipana thu ahi jin na. Seiu te kati ahin, hichan chu keima in, het kham kham le bol thei sun sun a pute angsunga, kahung houlimna le kahin bolna hi henlang, alhinglel um ahi jongle pute hon seikhel kasei val um jongle pute ho koma ngaidam kathum kit in. Tin jongle, um talou hijongle, tunia hung jao thei talou hijongle, kabepa jong avelin geldohna keima hilou ibonchauvin ipe kit uve. Ama jong, tesi ho hamdan hile, tha le ipi ho anei ahi jongle ama jong kipah ta ngei jinte ti jong chu na, iga seidoh u henlang hichan chu kahoulimna hi henlang, adang ho, aban program ni kahin man jiuvin, houlim be nom um kit jongle, keiho hung houlim kit uving kating na, pu na tun na, ahoulim be nom um ahile chu, katubul pau mi houlim nom nalai na, thunung ahi jeh a na, pu na. Ta, mi neo kilou pi ti, phat. Phat pi. Long ding kati. Introduce kibol jong ahi, lai bol jong ahi. Ti khat hi ahi. Tile, ei jong hi, kham kham a hi, ti ha, KSO toh ana kium le, adin la, Pakai pau toh, KIC, KSO le keini hi, mi jouse hetlou a keini hin, vannoi leiset het lhon le. Ahi, pa na tunia chu ken, nang kaja dan dan chu, kapinu hin. Hia chu, i hoi pu thim ta chu. Kasam ho jong kihe, ahivang kitho thei lou. Practical kibol thei talou. Ahivang tuni vang chu, kakipat tep vang chu. Abana vang hi pute hon jong na. Ni nung tip te he. Lai, adak ka hi. Gopal a kipat na lai kong lun chu. Lai khu, jan lam phat. Kathi me. Ai pi jong chu ngailutna hi. Kijana, meu chu kijana hi. Ti hin, haosapu hin. I haosapu. Kei dinga jong pu jong hi pu hin. Phat sot a pat a kei toh. Very, very close. Pa, cha, tia hi kana kipol lou. Ahin, kipat lam a chu kasei nom in, nailam cha in, neo khat vang, thil khat, lunggel neo neo, iham khat vang, kei jong pa koma, kakiphat lam e. Hijongle, thil politics hi. Politics a chu permanent enemy umlou, permanent friend umlou e. Kei jong le aphalam sem ma ban um nante. Hichu chu hi, ahi kei hi, kasei kadin lou, kasei lou chin na, kadin chu. Jomo tanga kasei di jong ahipoi. Phat kichai nunga. Ahi jong le, keini ka apa tu, kasei lou ahile, happy na. Aneo pen kahi chu, tubul kiti chu. Hijong le, hilai a, amen to, kei tubul iti vanga chu, kei jong hi, ipi ham khat kana hi mai thei chu. Achi dia chu, hi thil hi thei lou dia chu kahung din lou. Nang kalson ho chu alolhing soh e. Nathil po jouse jong kapom. Kei jong le, anu kha pen le jong kati le, abe pau jong nakhut bei toh, nanu lumin thu nakisei uvin, avai gei jong na kiphat lap ding le jong. An nei te dan in nom tauvin ahile, keiho jong hi, an gam kon dan ahi. Ahile, ijat kitoh a, kei so lamkai khat, nahon loi kai a nan. Kei jong hi thil di. Tule cha jong, ani khat di chun, alopi khat in, ana koi lou. Tua ama le ama hung kithat gam chan kit. Kei so lamkai kahin, loi kakai. Kei sal ta kamun ta, ta na loi kai. Custom, custom lou chu lou, tunia hi. Kei he na chu sal ta kamun, tunia hi loi kai pa. Am tia kimu le, loi kai le. Ko akai de. Akai, ya akai. No, ham hi le. Tuni hi, golnop nikho a. Kan khat, vitamin kan. Koi chom koi pai lou ti. Yo le tui. Ajo lang le, kei jong, achai lang le pha lang. Nei, kanei kit de hin na. Tuin, keiho khoa dia, haosapu jong ahin, ka upa jong ahin. Ama phat kan pi. Pathen in, pa le, Khamjapao pa, ana suhtoh lai nikho, banjop thei koi in Pathen thangvah in man lang. Mani nikho lai in kei jong ikou kha ding ahin pon. Ahile, akhum pat jong kakhum jat jong khe poi tile, tuna hi, eiho bol bol hi bol. Khamjapao hi, mi kanaote tampi toh kicheng na. Ahinla, ama kipuneisah dan tujan kageldoh. Ju kham jongle, min abol, min bol them le, in atu hi. Kagel a le. Tuni hah kasa in. Jongle, ahing lai cheng, ahat lamkaina a. A u te, a pa te, pa lun te, asa ting na te. Hichan geiya na up jiuvin, nabonchauva chua kipa thu kasei. Meithai khat lim bol dingin, insung kitoh tah na ve ti jong. Ka insung pumpi kamu jin, kan pachat lheh jing. Toh kilhon hin, tuni hin, naopui naga bol uva, mal le mol naga pum kaven. Ijakai hi nabol jouse hi akipom ahi jin. Nageldoh doh chu pom ahi jin. Chubana tuni Lailal hi Ngulun hi MDC te dinga kiti lona akham nai. Kilang bung lung, kipa chapa khe tia pan. MDC te gut ja kham hai. MDC kibol mong mong talou. Chuchan vei lai nikho kagel. Tuna tapa kanga. Tamtin ba la thei am ka pa ta the. America ve na ko si ho ka ve na. Pathen in napa khel ding a nasem nai ti jong. Bepa kapa chan nai. Kakoma mangam, ngam hila. Thenglip lang kapoh laiya, kanung tal phapen hatpen chu nei nalai. Kaga to khom lung halung kasa. Khuchom chia nacheng u. Ahinla, tulha, navai gei u chu, navai ma val va kale ti kile. Kou di vo hung de hung lo ti chu kei kanei. Sum ril kapha tauve ti u chu aja kei kahi. Nam nam na sia pa da vang chu. Nang mo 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 na ve. Vai ke hi be ti jong tu ya ka si. Jeng lang le custom ma ina se ti vai tan. Ko hami tu yan hi. No kam te de su khom wa. Lulun te nupa hin insung hi ana bai hat le lhon. Ka bai ka lung le le jing. No, sating na pi pa nan pui bong ko sating ki pi pa hi. Kana ti ko ka khal khal pon lo nan pi na le lo pi ka sa. Le chun Thangsel ding do han lang. Thangsel ka ding do. Ama koma kin chun chat masa pen chu Demkholun pu hi. Akinai dan chun na. Amani che kah la chu kei kahin, Pastor Thangsel kapa, kapa neo hin, bana pa na hung ding doh heno. Bana pa hung ding doh hen lang. Bana, Ningkhang hung ding doh hen lang. Bana, Lalal Thanglal hung ding doh hen lang. Pa Thangsel hung khat ni ba no. Pa te la a hol the lom. Nan hol so ke nai. Sen nu ya ka ha ba wa tuni ka pon sil ta bong ko ka mu kha kit po. Na be mong in. A han hi a mei the nung in jong Pathen in. Mi u nu na pen jin khankho hi ana hel hel jing. Hichun hat chun kipa thu kasei in. A supporter a pa neo ho, pa te, pu te, te te jouse chunga kipa thu kasei. Nei le neilou thu um pon khankho kati kitol tu phat le. Koima ting jou ki um lou. U chati ki jong le mat ding um lou jeh hin. Mangthong hi bia kiman hi. Hung ding doh hen no. Jing le kut u cha hi kidon de ta. Tu nai be. Tonga kisem tu vang vei lou le thei lou. Hichu tu ya, nang tul so na va. Nupi hong kan sei di hai. Sei ta pu. Sei mong mong. Sei lou lou ya. Mi ama tha ngan chang hi. Pola house piung ding doh hen no. Ama sa da ting house pi. Thangsel kati chun na. Ama na Gangpijang house pi. No. No, ya ko chom chom ha, ya ko chom cha ko na kan cha. Ama na Monglam house pi. Abana, Chowang Seda tang o, na hena ve na tubul. Ama hi Kausei Khen tunu ahi tai. Hijongle khankho chu Lulun in tubul a kin na. Kimkhat hin ama tulai jon lan en la, ama hin upa lang chanu mat nei. Lulun te nupa cha lo e tuni hin. Kei khat beh pachan kati le Pathen in thilpha bol ka pah thei ta. Kei a loupi kasa in. Hichun jinga ding hi, Thothong Mangthong in hiche ka bol le ti ding kiphon nan tin hinla. Pu Hina Dola, kei Authority Secretary pa, Pu Lhunthang Khongsai hung ding doh le phan ti. Thilbol hi o chon hena ve. Pa, sei nung, sei nung. Sei nung chu adang hi kon jingkah a hin. Angkon te na be. Nang le, na tu na cha, ai thei le, kin thei lamin, hung kimasah uvin lang. Chi gancha hi thalbi lai tah ji chun, kimasah u jong le, ni lhum in lap kit u hin na. Program kigong chu ahile, hiti hian nang pung 2, vai pung 2 bang hin pung 3 sen hun. Pung 3 mai le pung 4 kikah, hichi vang hi achaina khat na. Bol te ding ngaito di. Tulai a hi, i vetna le phat ho hi, achi sao behseh le, agam kun ding jong le, hum nam ding ho jong boi hin na. I kimasah le aphai. Hichun jingkah le hin ma diuvin, tucha ho, ang gam kun tucha ho le, hilai a tucha ho to. madiuvin kisao hitin. Hilai a hi an hol loi hon u hitin. Hichea an neh den dingin, nilhah lang program pang hi majot pai dingin, kihou jong hi machai doh ding pa hi, nangho koma thupina kanei ahi o. Hi kithupi lou le thei lou hi chule, nang kimalap ding kadeina chu ipi ham tile, gancha jong hi nadei hinau am, nadei lou hinau am na. Hiche jong hi nangho nang tokah uva hi kitong kha lou ding ahi. Custom in vea chu na. Hiche nangho nang tokah ti u ahi chu. Hiche chu nangho, kadei nau nati le cha kona chu toh kan ding ahi ti chu gasei lou ahi cha te tan te. Hichun anu meti manin phat hi kimang mang lai hen lang, thu hi kisei sei jongle, bolkhel khat jong um khat khan tin. Hichan hin achaina lam chu sem u hitin. Keiho hin kakigon dan uva hi, kabenu jong hin sung jong kasung thouvin tahsa lim le mel in jong. Inchen semna a jong kalungmonpi uvin. Hijeh chun ama chung thu seina dinga hin, matah in hi kichai thei ponte, nilhah til hi kichai ponte. Jan kha ding le jan kha ding. Hung kihou ta bou hi pu. Na. Jan ni nikho a kasei uve tai. Matah a ichai ahile thu hi agil jou poi. Asot chan in thu hi agil e. Ngai kai na lou ham. Ken kasei chu si. Asot chan in thu hi agil e. Kati uvin. Kungku be hi lapsa, lhunsa tete ding kati uvin. Pute ho hin, deina ngal le chung uva hitia hung kigong kahi uve. Hichu hilchenna le kiphalamna. Chulai insung mite le pute ho koma Pathen min in ngaidam kahin thum e. Phat ho jouse jo a um thei tah jeh in, kipa thuseina phat khum khana, jouse lamin, taona hin mang in tin. Tuni lungsetna loupi tah kachang uvin, pute ho toh jong, Pakai mun chom chom a kaumna uva jong, nangman damtheina le phattheina a neimapui jal uvin, tuni nikho in, keima ho nangma in neina thupeh dungjuiya uva kichen kilah dol thu a, tunia hi pute koma custom tho a kahung kalson nauva jong, pute hon jong hitobanga chu sahlut tah a eina san jal uvin, He Pa, pute phatna ho jouse jal in nangma kahin thangvah ahi. Hijeh chun tuni lhah phatna jong phat chomcha kahung kimanchah nauva jong kiphunnoina imacha umlouva, kaphat ho chai thei dinga neikoi tah jeh uvin jong nakoma kipa thu kahin sei ahi. He Pa, tua hi hung kikhen doh ding kahi tauvin, kakikhen nung u jongle nangma in neiumpi kit uva, jing nikho phat jong kale nalai uvin, hichea jong khu hitia chu vannoi leiset boina hon eitong khalou uva, hitia chu government a kona jong bond strike kiti ho umlouva, hitobanga chu kakin ho hi jing nikho a akhon chana jong kamanlhah theina ding uvin, nangman damtheina neipu uvin tin, hijeh a chu thisan min tang lhetdoh u, ka Pakai Jesu Christa min thiangtho a kathum ahi. Amen. Amen. Alen pen hi class 5.